Rostomili, dzisiaj miał być kolejny film ze Księstwa Cieszyńskiego, no ale Burzech fest niemocny i niestety nie udało się. Latoś już nie będzie filmów. Myślę, co ruszymy we pierwszy piątek stycznia, tref ze Kamilem Czańskim. Podsumowanie tego roku. No, moc filmów, coraz więcej widzów, no choć nie tyle, co bych chciał. Dziękuję wszystkim, co oglądają i proszę, byćcie ze mną. Co było nowego? No, goście z Niemiec. Ślązoki, które tutaj przyjechały, co by nakręcić ze mną film z Niemiec. Raimund, Andreas, Edi, dziękuję im pięknie. Inksi goście, tutaj Ślązoki, nie będę wszystkich wymieniał, bo mogę zapomnieć. Obejrzyjcie se te wszystkie filmy. Kto by chciał ze mną nakręcić film, no to proszę, możemy się jakoś ugadać, mogę rozważyć propozycję. Co na drugi rok? Obejrzymy, eli nie będzie takiego okresu, kiedy będą filmy co 2 tygodnie, no bo zbliżał się welunek samorządowy. A będę jakoś zaangażowany, myślę. Toż nie wiadomo, jak to będzie. No, co nam przyniesie ten welunek? Myślę, co wiele dobrego. Co nam przyniesie do Ślązoków ten rok politycznie też myślę, co będziemy mieć ta gotka i mono nie ino, mono też na cyjo. A co na Śląskiej Rajzie? No, 2 tajliki jeszcze ze Śląska Cieszyńskiego z Księstwa Cieszyńskiego, z Cieszyńskiej Tajle Górnego Śląska, tak jak i to godą z przyzwyczajenia, tak, że powiedział Śląsk Cieszyński. No ale to Górny Śląsk. Ja. No a co dali? Dali planuje Gliwice. No, mam już materiały zmajstrowane. Robił żech to na Einladung jednego z gości, który też z Niemiec przyjechał i no, nie wystąpił we filmie, no ale też się ze mną trafił. Ktoś kiedyś do mnie też przyjechał pod blok się trafić z Niemiec. No, dziękuję tym wszystkim, którzy mnie oglądają we Rajchu, no bo moc ich je kiedyś, że obejrzał jakieś 20%. No, tam jest moc Ślązoków. Gliwice, no to jest fest inicjatywa, trzeba się do tego fest naszykować. Te materiały czekają, idee są, to nie ma takie einfach robić takie srogie miasta. Trzeba po pierwsze potajlować to wszystko, dobrze potajlować, z sensem, no i wybrać, bo wszystkiego nie możemy nakręcić. Tam na każdym eku jest coś ciekawego. Dali co? No Krys Łopolski, no bo zacznijmy. Malapane, Łozimek, Turawa, tam my byli, no reszta by trzeba szafnąć. No i Kędzin Kozel, tutaj Krys Kędzin Kozel już jak się trafił z Markusem, wygrał z Nimsdorf na Częsławice i tam że zapowiedział, co będziemy robić na bezrok 2024 film o jego gminie, no toż i cołki Krys możemy szafnąć. Co jeszcze obejrzymy, takie są plany, te plany, które były na ten rok, no to chyba, że zrealizował ja. Myślę, co był to płodny rok, dobry rok, jeśli się rozchodziło filmy, szkoda, co tak no mało oglądalność, jeśli się rozchodzi o niektóre takie dobre filmy, z fajnymi gośćmi, no YouTube ucino te zasięgi niestety. Rostomili, życzę wam radosnych godów i dobrego nowego roku. Widzimy się na kanale w 2024. Chowcie się.